All you gotta do is just meet me at the truknya Blizzard sudah ambil posisi ya. Nanti mau jejer sama brewok. Brewok sebelah kanan, Blizzard sebelah kiri. Iya. Aduh. Oh, keren lor. Truknya Blizzard ini sangar ya. Sudah ambil posisi. Oh, oleng. وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك. Truknya Brewok sudah parkir ya. Truknya Blizzard menyusul. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك. Truknya Blizzard bergerak, ambil posisi jejer sama busunya Gigatron Brewok. Astaga. Timbake sih aman Kang ya. Lisan. Ini nanti hadapnya sama ya, hadapnya sama-sama ke selatan. Seperti Brewok yang di sana. Bersama Om Lorenza. Sponsor utamanya ini Sahara. Sahara itu udut. Tombako orang bilangnya. Truknya Blizzard pola gerak ini Jan. Ini 18 sub versus 23 sub ya, Brewok Audio sama Blizzard. Boxnya faster sama CLA. Kalau Brewok itu Celabre atau CLA Brewok sama Kimochi. Sudah di posisinya ya, dulur. Jadi ini nanti Om Lorenza akan diupdate 2 sound horeg, yaitu Gigatron Brewok dan Vibes Battle Sumber Sewu ala Blizzard Audio, dulur. Ini nanti ada tiketnya ya. Untuk yang biasa itu 30.000, sedangkan untuk yang VIP ataupun yang bagian depan itu nanti harganya kalau nggak salah 40.000. Monggo merapat ke lapangan lumba-lumba Talok Turen ya. Tahu Pak Cip sini bilang wilayahnya Pak Cip ya. Support by Sahara.
Kita lihat dari jarak jauh lor, yang sekiranya bisa kelihatan semua antara brewok Blizzard dan panggungnya Om Sahara, Om Lorenza. Nah, seperti ini penampakannya ya. Keren lor, gagah mempesona. Oke, di sana juga ada truk baru dari Brewok ya. Itu masih baru keluar dari karoseri variasi. Hari ini siap dibawa pulang ke markasnya Mas Bre. Nanti yang joki Pak Dokter loh, Pak Dokter. Pak Dokter apa? Pak Deluis kok Pak Dokter, sorry. Delapan belas subwoofer Brewok Audio. Lenre full rudal ya. Rudal tulup. Lorenza 2025. Jadi sound sama panggung ini berada di dalam barikade. Ini ya, truknya Brewok yang terbaru, full sistem hidrolik, siap dibawa pulang. Semua body kitnya ini bisa dibuka ya, bisa dibuka tutup sesuai dengan kebutuhan. Nah ini contohnya ini lor, bumper sebelah kanan, sebelah kiri ya, ini dalam posisi terbuka. Kalau ditutup seperti yang bagian belakang, warnanya nyele lor, ataupun lain dari yang lain ya. Jadi project pertama truknya Mas Bre itu warna kuning, yang kedua putih, terus ini yang terbaru warna hijau. Hijaunya hijau letong. Hijau apa ya kalau orang bilang ini lor? Hijau apa? Dove ya. Bersebelahan dengan truknya Hapro, truknya Bang Hendrik yang punya Hapro Audio. Ini juga salah satu mitra dari Brewok Audio ya. Anaknya Mas Bre, titisannya Brewok juga ini lor. Oke, terima kasih. Itu FOH jadi satu lor ya, karena ini bunyinya bersama. Itu acara orkesan, musiknya ya sama. Soalnya kalau battle pasti FOH nya berbeda, setelannya beda juga. SPL Audio bersama Dilungkas beduk Pak, dilungkas beduk. Enggak. Masa? Iya toh. Waduh, soro iki. Kait mau iki kait pertama. Oke, dulur monggo merapat. Nanti untuk lokasi saya taruh di deskripsi ya. Lokasi, terus harga tiket, parkir ya. Aduh, parkir tadi saya nggak cari info, lupa lor. Berapa ya parkir ya? Nanti kita cari info. Umumnya itu 5.000 ya untuk sepeda motor biasanya sih. Untuk mobil paling 10.000. Umumnya segitu lor ya. Soalnya sudah ada tiket, masa parkirnya mahal? Enggak mungkin ya. Oke, terima kasih. Kita istirahat dulu ya. Di sini lanjut cek sound. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.